Good morning. Maluhod po ang gabos para sa prayer to Our Lady, Our Mother of China. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China, and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan. Nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautuban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mi na, an padosang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Isabay banyato sa mga sa misang unyan ang mga intensyones
Mga pasasalamat. Pasasalamat for the birthday blessings dulot ni Florabel Abitria asin Tumanan family. For passing the MELA of Engineer Chiri Andrea Culiao, dulot kan Culiao family, and for the gift of life, dulot ni Malo de la Cruz. Siringman, mga special na kahagadan, for good spiritual, physical, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Siringman, special na kahagadan, dulot kan Garcia family. For good health and safety at workplace, dulot ni Wincy Dital Malaya and family. For a successful operation and speedy recovery of Florilyn Aranas, dulot ni Mr. and Mrs. Dennis Aranas and family. Siringman, for the family, friends, and own physical and spiritual wellness, dulot ni Jeannie. Siringman, sa mga minasunod na mga kalag, sa kalag ni Midi, kan sa iyang death anniversary, dulot ni Fee and Poybi. Sa kalag ni Andrew Juanito, dulot ni Rosef Cantara Llorens. Sa kalag ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Nel Fali and family. Sa kalag ni Elida, dulot ni Ima Chan and family. Sa kalag ni Rostica, dulot ni Violeta Barcenas. Sa kalag ni Melencio, dulot ni Erenia Garing and family. Asin sa kalag ni Simona, dulot kan F&S Velasco. Matindog na po ang gabos. Awito niya to ang awit sa pagpuo. Madyo asin tumulong sa Diyos ng pagkamon sa iya magsarapan sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapasaindo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa indo ka boss mga tugang. Maray na agaman po, O Father. Akunta an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamigdi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Mamibi kita. Amang daing kasagkoran, birikaan sa mong puso, pasiring sa imo. Tanganing danay na nagahanap kan tunay na kaipuhan, asin nagigibo nin mga gawing pagkamuot, kami maging maimbod sa pagsamba sa imo. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa mga tao, ang kagurangnan na sa indong Diyos, pinagbubutan kamo niya na utubon nindo ining mga tugon asin pagbuot. Utubon nindo sa bilog nindong puso asin sa bilog nindong kalag. Ngunya na aldaw ipinahayag nindo sa kagurangnan niya siya ang sa indong Diyos, na maglalakaw kamo sa iyang mga dalan, na kukuyugon nindo ang sa iyang mga kabutan, na uutubon nindo ang sa iyang mga tugon, asin maghihinanyo kan sa iyang tingog. Asin ang kagurangnan nagpahayag man ngunya na aldaw na kamoan sa iyang banwaan. Siring sa itinuga niya sa indo, kung kuyugon nindo ang gabos niyang mga tugon. Kung siring, papaurugon niya kamo sa gabos ng mga banwaan na sa iyang ginibo, sa kaumawan, sa bantog asin kamurawayan. Huli ta kamo ang banwaan na idinusay sa kagurangnan, siring sa iyang panuga. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naguutob kan tugon nin kagurangnan. Paladan ang mga nag-uutob kan tugon nin kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa matanos na dalan, naglalakaw susog sa tugon nin kagurangnan. Paladan ang mga nag-uutob kan sa iyang kabotan, asin sa bilog nindang puso, naghahanap sa iya. Paladan ang mga nag-uutob kan tugon nin kagurangnan. Ipinagbuot mo ang sa imong mga tugon, maigot na utubon. Awat palugod na ako maging maimbod sa pagutob kan sa imong kabutan. Paladan ang mga nag-uutob kan tugon nin kagurangnan. Uumawon ta ka sa matanos na puso, kun manudan ko ang sa imong mga pagbuot. Ang sa imong kabutan, kukuyugon ko, hari ako pagsikwalan. Paladan ang mga nag-uutob kan tugon nin kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kataramunin buhay.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, itinukdo sa Indo na iniantugon, kamutan mo an sa imong kapwa, asin kaungisan mo an sa imong kaiwal. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, kamutan nindoan sa Indo mga kaiwal, asin ipamibi ang mga nagpapasakit sa Indo, tanganing maging mga aki din sa Indong Ama sa langit, na nagpapasaldang kanal daw sa mga maraot asin marahay, asin pinapauranan ang mga matanos asin bakong matanos. Kung kamo namumot sana sa mga namumot sa Indo, anong balos ang maninigo para sa Indo? Bako kamo nagpapahiling nin marhay na buot sa sadiring tao sana, anong ginigibo nindo sa nalain sa iba? Bako daw na ginigibo man iyan kan mga pagano, kaya magpakamarahayon kamo, huli ta marahayon ang sinong Ama sa langit. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Sigiraring maray na aga sa Indo kabos mga tugang. Sabi kan sarong autor, the only intrinsic evil is the lack of love. May punto ining autor na ininin hulita an sa tuyang mahal na Diyos kung hilingon niya to an gabos na pinagbubuot, an gabos na mga commands. Actually, it all boils down sa pagkamuot. Kung kita magiging aki, mga aki kan mahal na Diyos, kinakaipuhan niya to na mamuot. Digdi sa nanawag niya tong pagbasa ngunya na enot na semana, aldaw nin Sabado, sa panahon kan Kwaresma, pinagkukontras ni Jesucristo ang Diyos no na pagkamuot, asin man ang pagkamuot kan tao. Sa mga Hudiyo, pinagtutukduan sinda, nakamutan nindaan sa indang kapwa. Pero ining command na ini, nakamutan ng sa indang kapwa, hali ini sa Old Testament mismo. Sabi duman sa libro kang Leviticus, chapter 19, you shall love your neighbor as yourself. Pero ang problema, pagabot kan panahon ni Jesucristo, pagabot man kito as time went on, pinag-interpret din da ang sa indang neighbor, pinag-interpret din da sa indang kapwa, bilang mga tao na parehas sa inda. But sabihon, parehas na komunidad, parehas na relihiyon, parehas na nasyon. Pag ikabako parte kan sa muyang komunidad, pag ikabako parte kan sa muyang relihiyon o kaya nasyon, bako mi ka kapwa, bako mi ka neighbor. Kaya kapabot ni Jesucristo, pinag-define niya kung ano nga ang neighbor. Naginumduman po nindo ito, so istorya, duman sa Ebanghelyo ni San Lucas, na kung sa inigwang sarong abogado ang naghapot, sisayan sa kuyang kapwa. Dangan nagtaram or nagpahayag si Jesucristo din sarong parabola. Itong parabola kan marhay na Samaritano, na kung saan pinagpupunto duman ni Jesucristo, an sa imong kapwa ngaya, kung si isay man na tawo ang nangangaipo. So bako na sa nang manunungod sa imong reliyon, bako na sa nang manunungod sa imong nasyon. So anyone who is in need is your neighbor. Iyo ini an pinagtutukdo sa satuya kan satuyang kagurangnan. Na itry niya to ngunya na panahon kan Kwaresma ining sa iyang katukduan. Asin pinakasentro digdi sa nadawog niya to, iyo ang konsepto nin pagkamuot. Sa Greek language, igwanin apat,
na iba't ibang tataramon para sa pagkamuot. Siguro review naman sa naini. Yaon dyan ang istorge na iyoan inaapod na family love. Iyo ini so pagkamot kan sarong ama o ina para sa iyang aki. And of course, yaon duman pangadua so eros, so pagkamot kang sarong lalaki sa babayi. Philia. Iyo ini so pinagdi-describe na real affection. Iyo ini ang pagkamuot na namamatian kan sarong tawo para sa iyang amigo. Then pang-apat, so agape. Familiar kita digdi sa tataramo na agape. Iyo ini so pagkamuot that wishes well. Na pag namuot ka kan agape, an sa imong iniisip, iyo so karahayan kan sa imong kapwa. Iyo so karahayan, maski bako mo na nga ni siya kamidbid. So iyo ini ang pinagsasabi ni Yesu Kristo, pag namuot kaya kamo, you love others with an agape love. Di mo na hilingon kung iyan nga sarong Kristiyano, sarong iyan na Katoliko, Pilipino, tagadigdi sa Bicol. Hilingon mo na siya sa imong kapwa. Then kamutan mo siya. Nagadon niya to sa tuyang mahal na Diyos na ngunya na panahon kan Kwaresma, lugod mas mapatibay niya to ining pagkamot na inis sa tuyang buhay. Tanganin na ma-express niya to iyan urwal daw, ining pagkamot kang mahal na Diyos, asin man pagkamot kan sa tuyang kapwa. Amen. Pagkamot ang hinahangat mo, na masabutan mo ang kaipuhan ko. Akong yaman o karugalingan, ako man o paman, kundi pagkamot. Manhagan ko, pagmalasakit mo, ang kaipuhan ko, ang siyong pagmamno. Birong dumamon, ikamatlaon, ang aakon ko, siyong pagkamot. Magpamibig ko mga tugang, tanganingan sa ko, asilan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kang kakurang nanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, dan mga banal na misteryo na nagbago sa mo, gibuhon kaming maninigo sa iyang atang. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayeng kasagkoran. Tangani ka balik sa mga aki mo, ang kaliniganin mga isip, nagtalaan ka ni mabiyayang panaon. Tatalingkas ang isip sa mga marawt na kamautan, pakinabangan nindan mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan gabos na santo sa sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi.
Gurangnan ni ganang banal, burabod din gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi, Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahan sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan,
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin ba pagkanigua na siya patunino nga sin makaburonyog, susog sa imong kabutan. Ikaya nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Ikaw mo'y Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magkaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Jesus ang
Mamibi kita. Kagurangnan sa danay mong karahayan, antabayan mo ang mga pinabasog mo sa Diyos no na misteryo. Asin ang mga pinano mo kan lagit no nakatukduan, ibanan mo nin mga nakakaligtas na ranga. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve, ad declamamus, exulis Filii Heaven, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illustrus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.